أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. مارمو أيلك تحيا غدي تاتنا أنجدي تاتنا تافنا نبيمو ولا نجانا الله جنا تافنا نبيمو ناقصو تافنا بداية تقوم وغير بداية سكيد نقوله حرامو فقارني سكيدو كنيا باتي aya gena ka sene kebe kama oran ka me di man mo be ko fondo oran wasla lampudo ni man mo be miskino ado alhamdin haram mo fagarani sefe kenya kama watini haram mo na fali tafaddal mashkur أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا ثم جعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا. ثم صلاة والسلام أكملان أتمان على الحبيب المصطفى خير خلق الله كلهم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أخي خبيني كخذاري خجيجي لولو باموبا ويخنوارني ويخمسنا تنبيه بيجرا خكيتا كلك كلمة سرويري قاسي وان قاسي كيبي أيا روحني أما سربيني كان قصويا أماني يري أمامني يري أفابني يري وكسماني يري حتى وجداني يري كتوي بيجا ينن كنغرا أنن شغنغرا أنا فوفو ورا أما تريكي فوفو سو ماذا تناتي الله يسونا إذا كيني قيرين بوخورينا كيني فلقين بوخورينا ويا خينغا كي جما بيغيريري كي توي كما أنو سيماني تابوكو كورينا تابوكو كوري تنبين توري فارين تايوانين جدا ستفونين تنبين باي كلين باي aginya kira wakati khabega jebere ngati mbirenya khagari kesu wara sorogiri dingiranchu nalli alla dina nya teringa nalli alla dina nya safa nalli fawutu igamul lakhna duna fati duna malekhe aman chankota kiani khairin pokille limisli hadha falyamal amilun golnyanga sunqawa golnyanga katuku goludi menya anna golnya kati manne dina nga wurgini anna golnya kati manne ankagira fo kitake dina no angara tigitine tikenga anya manne naburun karaba anya manne anyi meyenkin karanya ba aganya katanya na hatta wa ko garangara semene du angara duna fana tei duna kenoko anafanga saga ni katana mahatta ngana kaburan no anafanga katsala ni katana uga wasiya be kinna gaya sakat ma fonnan kayinkara fonnan kayu allah qada gaya jakki qur'ani no innahum fityatun suratul kaf no anna ile katinona allah takhayani fonnan kayu gayani yomu kubeni kago tomondi ci Allah kama kadina ngarase sumaga fonnan kaya honde sere bonondi ni ngeni ya hannenya ni 16 ans katima 20 ans 25 ans sorontu jeli nanya ya gambanu tunanya faini ambono wakati nanchiro wakati ni Kenya ondro ko ono do sirondi magambanu oga ke sabe wacha rapport ni fofosu ofa wakati nyagira seltu bononi ne bakkan kini tolongon tenkam makati nyanga qadru goto karaka dina laga tamassaku bi hablillah wattaba'ul huda subhanan jannako at wala takum birin la'allaka tuflihun khatigiti allah kitte katenga kanto kiro kande kamma khanam maganya bilagange kham maganya yonkilungun tokkana la'allakum tuflihun kudo kemme sabudanga khananya kif oga wosere ke inagaya on tigito dinanga on tigito serago on tigito oyerurago kan wosebe oga kitoga kumagaya okuda gasufon nan kay
soni gonni kenya goti mullin taxanti jena fatana kalla khaymu maxata to yimme mullin taxe anti jena su fatana kalla khaymu maxati ken dena to yimme nga ken sababu danga seren nan qawata kini fo be ganna fana igira anja kini tikenga lexe manjangota Allah mbate Allah ni fonnan kaynya Allah mbate mulla nan ko to khisahu anga fo gebe to kono man fonnan kayahu angana to kono baraje be gandanga angar to kan khisahu kem baraje men dandanga suge rege jambange nandaga wanabu angana kem to kan fonnan kayo angira yadanga baraje mbo khore ne kenyala kangana khisahu angran takatelle wanabu angran takasugunu angran takarega dummuno anke ma to kono ti Allah andu to ko antu fu nyaaran takada intibana izano kilo to kenga akote nyaano do ndiga mu yere soroga kama parce que tu na soro yere gelli ikwa ko ngana kenya ke ngana takande tammu ken tammu ka kala ngana illa takande tammu anto ma oy kan Allah ma ko cenya kan ko kam ko diga mo kunjo me nyakal oy Allah nyaga na khadi anyam pondo ma ko ger diga mo kutwano jonga ogoro foko ogam khawanta ko kutwano jong oy to kananti mo ya to impo ya sine iga kebe to sahagi kam monteto oy Allah nyaga na Allah ga nyam pondo ma kan nyam pondo daga suma na khairi nyamo daga suda inshallah ono o cheikh tringa agari ni nasiyan be ni kilo ya demanden kara ogara yi folla ko kitam mo ogara demandini ona kada na bismillah inshallah oy cheikh oy micro nyakane kati Cheikh Abubakar Kamara diga mu ngata na ko inshallah no dali ne katino assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Syekh barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan odigame nyillandi ni kati Cheikh Harun Gakou asan de kan serebe sungana ni tanani sege ya Harun Gakou Solikara wanda gako Haramo Haruna gako Ayamara soli nasanko Kota su magedoko Kota su yani magedoko Qurani ayo magedoko Hadise selu magedoko Ayamara soli nasanko Idan sige kakile norata kono tanda Sebe na ngamula inshallah anna mo ngi to kama secrétaire de chef inshallah mangeli kharam mo jaki ñu aga gem ma sere kam fa ya tafadhal cheikh askur alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه أولي الله تعالى انتيغا وصلي فارن كما لصحابة لألدن كوني على سر وسر يا خلي ما وندي القوتا الله غنو سكب النبي جمعنا يوم القيامة حمي غسر رسول لي غسر رسول واتغا رسول جاربي غسر رسول كما الله غنو ورغندي الله غنى فل فرحون خيرية ولي الله تبارك وتعالى يا وجنوبني الله غنى يلطنا الله غنى لغا سترني ولي خانت دلنا ولي ملوم مسألة وچنة ويوغي سفر على ساغا سيدي فابا سيدي كفنغل لي مغل ديمان دنگني ديمان دين نفا بيغاي اغا كيبه سرونو هذا مرم من أمبري ينو alon kara falle kada ga kebe sironanga ade yawmal qiyamah anga musobeni alla bang madim paba ogana tagasiti annabi hadisunga sallallahu alayhi wa sallam iyo nyonkini yo wajunu katti de manden hadise ngono hadisi labantenga aga sebeta annabi alayhi salatu wa salam nanti sire sugaye kadere teren kasirinya ngono bire mo goni ku fay ogana simmiro hadise ke tananti ni moome se nabi digame nyaiba alayhi salam wal ma ubaraya ba wal ma uyimme ande duro malaika nullangande no hadise ke an kawana sire suwa konondi
ibe ga tagasini teisu ibe ga kannanga jotini anyi menan bire empai annan kite empai anogo ange tunu nanti malaika nellangande ngedam batenga jankanta khala Anabi yakon alayhi salatu wassalam ati yillan karasugaye Allah ne malaika nu fil yakhayni katibe suwa ko tasu yillan karasu malaika nu fil yalini katima maswa malaika nu fil yalini kati papa suya malaika nu fil yalini kati akhi gole akhi garin bani swagarini ati bani ngana rekatanga sugubasu adwa nganda bani ngana rekatanga alangandinya ko tasu kuma malaika nu tebantene ina la nyamere kanne nyawuti metanan kannaya angono bire mo gompay na simmede ko hadisi sebetin tenyani sahihin nago ti malaika mbane ngana ratini man Allahumma a'ti munfiqan khalafa atagnari sigalla kanya sugubatini Allah mamma suwagini ma papa suwagini ma akhi suwagini Allah gere arjigala mane be nyanga ngatakke aga fo bakke aga kinna lakomo Allah ngane berke rona na bure Allah ngane suturni Allah ngane sebeti nyanada Allah ngane magagemme nyanada Allah ngane bugno kunyanada ko tasu malaika ne kerinia aga nani serebe ayke kongo kibe ga fo bakina bure nga ko tasu aga nafaka na fi sabilillah bani nari anati Allahumma a'ti mumsikan talafa Allah sirsu agina burella gana anke nyane manangede kine agante nafaqa deberini ante hinnene Allah komeite aganna bureke marana Allah ngane halake njo fandina na bureni Allah ngane sinondi nitina bureke Allah ngane bereke bakana burenga kenya na ngikitene antanye me mogotu anna daga wujinere foi bito filisi kana bono anna daga tampile wujinero ordinance angane sedne kebe problem tananar tuwanon ti fofo sufeti malaika neke langandenya kudan nan kisi malaika ne langande durugoto kota sugaye haqqawtu anna buganna bure anna kini langanda na kenta kanke langana duanga na kian duanga kenda wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum Allah ta'ala ngere mu'minin njaki igana kite fosu kita ini tahandinya kene Allah haqqenya nga bakke amalaika nenka aga langandini kudo langandenga ndum sefene ke kama France conference yogo kendo lenkina ga oma yego yeno ade potinya utu kunda gede boto kota suga gara gana nya santima anarano go ti malaika nebe ga langandina na dango kan abawni kede fo nafaka ade kesi ke togora nanti sunduqul aitam nin kesi aro mungana giri godo filli gana nyibe maganna godo utannare anda gobo ana subogumei agala time betu de bana kay kendi madanga na betu akende yakundu kudo nan kisi malaika ne ke megillanga anken qade man nasimma hada maram men gatini nabure annabi alayhi salam ati nabure tandam annabure ni fini sikibane andero yiran surun andiro ndi khaso mandero wuru fo sirenga mandero kasirenga mandan salo nyamba khalasa nyime wal mandero igande kande iga nyime atanna buren ni bane ay angere kebe wara dukana qallen ni kembane akhini filini domay isukhara domay alla denya bane kenya bannanya ya kite me bane ke kite igeben tada min jangi ke andaga bogi I akhi begeni bannanga indaga khanta biramba ge daga bege ige tuma atine mulla igere dingirani be deberini koyeya atanya rente ke hoteli ya kundu alhamdulillah nke ya hoteli atanya rente ke immeuble ya doke aga loyer nke ya khalleni ke anya rente ke zarde gore kundu nke ya foni mobile ni nya fayme bata alhamdulillah min jange keti ame konta atandi hasida guyaba ati ali ati menke ngurangire foko ngan kallegeni fube ati kesu fetan kalle anke ni marandana nye ampay to ko kay marantallo mo nyama
angan kallentunna kwanda angere kebe wara dukane amme fode be amme golle de amme misile sigindi nanti ke asaraka jare nge jofana amme gede sogo nanti ke gede andi ke nga kam magaran kara falle amme kharalla taga nanti ke kharalla sorobe ni ga kharanga baraje ngono amme dingira kini faban kallano nga winino anke nda ko an kalle fetan pay duwane ni khari kallenga tenganan kita allah takatini kade ke ka kine ke kay khay maganta lomo ngame duni am pay bireyen no nyamme karade allah ntagan se ko lan taga wurna na buren kam maketa ma khay maganta lomo ngandu ngeti kebe atam po fe maga dunen ndo ma khisan ko ngota gebe nasage banna yogani ani saga nyaga gageni allah de no waye nyaada mais amedo mu ina burorono allah khibari manga fosutu nema min ni'amillah allah de nyangada awati ngana erezen kitana gobo ereze khaye akote kotenyan ale ereze gobana ngori ale 2 kilo ni filia gobo erezenga adi golnyanga nankiri daga kekini nyakenga nanti wuro ke alhamdulillah ngana yanka golle nganari erezenya no ga yigana fabe kay mulla kansiye mulla ide golnyanga ide erezen daga kanga fabe lela ga gilli golnyan nokunga ide ereze keraga yakende lumun ide yiga ida suyiga mi foto ko fabenda fabenge gir golnyan nokunga geri kanga yagare ngere yiganden kinage atante ereze ke bagandini anna lumun kronyige atalaji mangana yampimma ereze ogere bagandi tel mali ngengeni ereze ntunya nyosuya ole lomunu ole yiga ati haja gade yiga amme simmedinga ati wallahi mungu danga ali ren khorentirnde kame simmede baba baba o mungu danga ati problem sunte ati me vraiment merci kado baraja kana wari kadi ngaju kade leson kininga fabende abuga daga debe ame fosuki danga atele manne debe inte tawoni tinnawari ili garangundi adaga azansinga agedega azansinga atidanga na nyambaran kobo manemen ngajune kemetri ngakay azansigu munda pirinko atina taga nanya miside na latimeni muyino kulle na almami sakanulle na misiri khirndanan kalle asu gemme manemen azansigu munda su devin bagandi baneti bane idikini ada khalsillaga da sutuganonga gode sugenya maga kota ala sutogononga tina golle ke finasi ageri kanga ali yakkankiri ali len so mankira ali sugri ati baba gere economy sude bera geni kakay e gadinde ma gadi ngaju ati mpage daga azansinga nantina miside nyataga ina latimeni muino kuntaga ina kharallantaga ina almami muyi kompengesi kitaswa na burebe geni maga kake nda suwa mbogunda gere daga ngede kini me gadi ngaju yakanti mannenya ati ando allah anya ninke yakke nke gede na bureke muru mo be wuronde kiyanga kala nte tuma nan nedin tanye lemmange baba na buru muri mo gonto aga tampiyebe kado allah ereze 2 kilo mpai kama ga bireyen no gonya sere sume simmedinga nga birene mpai bitiki mbana meri kada suiga kamungu dinga nyimmereze wallahi ngana kara kante simmedinga na bure kaga sadaka bagandini wallahi ngana kara kamungu dinga ereze mbane baba ntere kasute kamungu nke kada kena bure ngana to khama ngana kara kante tin kana gere so baba la khalas baba ngama de beri dukani ide darsun ko yanga to wuna ga kya ko mi korenda wa hakada dunya anya saudiya o ya khisan ko ngobiresu yego do mufatini bannanyani milliardaire gumenyani me aga fatini ya garante magare mentema entreprise gore nyane ma intetu akhe iga kinne sorebe me de recherche ndeberi mi ga soro sikki kita kunyane khayna marum me nanyu kumme nya bire mo nyimmetu me dalilu bayni ngono nan tan qawi khayr mutti khan qawa khayr me inta tampiye da fofo sutu ide khayr ke tagandi fofo su gomu million gebenye milliardaire nyankara kinga saudiya maintenant ide tagandi besu de keme fere million gebenye besu gere kita me qadi ke
ada tirndinde ndeberi ke milliardaire be ge kara ku be ni gara khaye kun sumpunya ni na me menya to har sefe menyi de mena me i khaye nyani kawana utwa ma ada tirndinde ndeberi ke banna est-ce que ada sadaka jariya to do falleba ada gede soba ma ada ala time ma ada kedo kedebe kebe nafa ime ke morabate ati kuda ngakar besula idungene bakaran na milioni tammi besuna kembo kheye ke kakunte tikegere tampie be nyado ke nabure batenga oni kofme ona sadaka jariya ngolle go debere kembara janna jofe furoke wallahi alladhi la ilaha ghayr isuki hajunge be nyani tagore bakke kefeti haqiqa nyani ke serebane mekitagetiye bakke imedunga bakke jankan pa golline khafunya nge sorontu ifa basara ga kala atinya na kara fokenna misile nya tagage fata re kantere ngebe nya to itina gar kanteri bane nya misile nga baba nga ne remme sume dunya wallah ne jotanna waradu kana kumbele kana nabi alayhi salam atangere kebe waradu kana kimbana nan qalle na medde ma ko fonno ano khanu yenya ronome awonyana sababu miskina ninga duwa nganda watego yenyina nga ande jara mogosu ma watego yallemme kade jara mogosu ma yamma kade jara mogosu ameselle alla fagire miskina yogo haqqin jongi kagana kenya kalindi kota suwata kente wini fete haqiqa ni nyane jarabi yogo yokita fosulanti jara na masadaka foni misra banna nyani problème de cœur nyani asondo be kay mi ambono lew adaga Grande-Bretagne na daga jara ita sondo me kega no ko be se pala pala na mbire mi ko tenyan parce que frère sondo me kega bontene tanga kebe alante wuchini ale duna fetene mais igoni il a amalia jirahiya de berni la opération de berni mais 90% ante bakke peut-être agana bege 10% yani kunji kenga nan tala idirel agani kagumenya kore gumenya ati kenya geni ini wara indaga idi kore na sereme wasiyani begi magina kini asagena li misra ale ikore su masala adi nene ale feti organiser nanti suna nyagama tabogwa agerega boucherie agerega tirobe aya ringi yagarin qase yogone khottu misobe ga dotti ni boucherie la kane kunya kapame adaga siga kamma anken khane manne nyanati atinkina karasino mane menala timene nya torimma inte tiye igana ne ku khottu nyana jinga ina ko to tienti men sumbunu tege lifa banan pati metega me yogoni o makani kuno ko garsoni kankani serari gatiye nyigana masallu di menia fere ke ani maga ine kenya de berni nda nyogollo mu filisi kikita walma ku sende furtu gana kun kita galas gelli yogoni fabani nan karabire yon koti maga osu yigala nke yeto anke ngetu ke korenge ni birene mo be melenka ga mo be ngetu ange walla tani giro mun qatana nan timi qasuntu garin tuga garanno o maga adi me problem ni yogoni ani no korno nya famu nke o garanno ko ngaidala timelle yogo khata itakora tugana nkede wori mesenti ndanga tugana menkura kama kumena alla ninkata alla ni lagana teya manne ni ngimere ga kinyandi islami nga katini faban kallana nyade ikora kharangen tugana ifagade qata amme kende biru kumena alla walla gana parce que allah ta'ala anti wala yahuddu ala ta'amil miskin tima kinyandi ame tima bagandi de asenti kunyi meni danga me ila o kinyandi ni sorotana ni didema nanti kenya no walla faruku kongi nkila ntala time sudeman alhamdulillah ala time ni nke me charge nga sikitia nyimme kharinya na woti nga tambonya woti sikitia ndum telefon ga gana dala time mbate inte kanne bakinga kenni nyimme me ngala nte fubera na khili kateya et puis mako nanti kana tubera magatu ngema khili kateya ko menalla nintirna pourquoi angetu nanti kenan kawana ndema mako soronda na dema wala yahuddu ureni kenya yo abara soro nyanya mere nantina dema alla fagere ragati kenye banna fere miskina nyani
ما لو كونغو بانني داينا ديما سير سوغانغا تنانتالا فاري جو فانديني ina yogo jara amma kinya ndo min Allah na lagana ndakar Allah walla gana da problem ma khumbe agana wi dullenga Allah walla gana tay anyetu dullenga di kore aro mun kori karang anya khala kane luwayenya maka golli ni dome anke lante demana daga ko bannani nda anke nyankalli ke gema dema fontan kam ma ko min amma ko min Allah nan katta ra'aita alladhi yukathibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu al-abraya akil lantay mun dunya alayhi salam kan katta galantay ari soronya khilli kun katike yankandini kun katike demana ana gangon debere kun katike nyana esko sugan golli ni ci kundu dulle sere ragana bama ordonnance tokhni sere ma bay tege me xobe qadu allo sugan ne kinyandini ankin tagallema aywa sakka watande kunyi am mesela atampi waten angete la kunyi ango to amerika optali ngan kawana ndaga me giranna ndaga ko soronda ke mesellere me sentinda ona fona dema anyan khallike mamma kinyandi golle ngamma agere kala timello mo mawon ageri mo ko hinne nderaga adaga busheri ngati kota sina tincha da kine masine hakke ada sutuga ya garakere ya kanji nyantori ami mo ko suko ngada nga khalas akendu Allah ganna hammin jarana igo ngeyille na daga grandeur sana titi sondon kurumba nyambege ima operation nya sondo menyi mer sondon kurumba nyallo fetenge ke ya garan qasira ke duambar ke me qisa ngebe gebe nyani qisa sabita isbetin tonyani amenya bamako ndi sonin kay garanya ni do opere tasi ko ngudun kutiyogo qaru menen ngudun kutuke akor sellena ma ndi wajunde nyaade beri kunnu nti besunan daga golnya ngano beni ga khamaga kanin no wandiro mu beni ga golli ni khamaga bindane ni beni ga khamaga anyati alla ambani da bani nan tawanna tindi man ndangara golle ngange bugu faban kangana liya wallahi yoguni mo ko nganda ya khanti nyana lagan am para gana rage mo koy kakay wallahi gani la halan ko anta gana kundu iyogo mada faba so ankara lenyugo bani nyen iyogo mada faba so le njurun tenya afay golli nam maga kakay angara gana kunda tugari nyi manganta timmante kinne me daga tirda gala hala ke bani mo ko andam masala ndam mutu golle me man nan ke ngara golle ngakun man ndan ngara ke golle ay ko nganda ay li manan ka hon kinne nsefe keme akam makundu golnya nganon kibare ali golnya nyagare ali ya golnya ngana yagare be ga magaba mako yagare ke ajida mi dalare men ni me fete malere me ke tori ma ya maganali awasa tirna te ga kunti tona ka tirinda wala kam masala ada ge masala yagare ke ga wunu atimbani ani mari mpaba maga yugo de yagare mpaba ni lenjuru ntenye finkin tenye ala tetele no qaqaso ma yani charbon gagana qaqbin charbon ya khore ma yani khore nde berni anda ko bo seretana na gaga ani mpaba birande menke yerinki nan kanye memma ya fage woti koyelenki okori khaliso gi majarana nko silendum be ke bogu duma kana to mama mpagiri debo khore ngana li golli muri millay ma ordonnance jonko nyatugana ya gara kege daga kebe tirna ko sigum kela hala yay agire ko kesoni ka ya gara to wunu aga wunu akota tile tanaka te ujina kina nan daga qasasu mige sigi tadi ma dépassimo wallahi nugulun kutunga akempa uronyay watema garaga ketan sino manene sino tamido fo wata akempa kota me kuni kutajaribu ni kutu intonyen fil haya parce que maneno atalla sebetindini annabi ando kwati inna allaha fi awli al-abd alayhi salam ma dama al-abd fi awli angana nyalla ko mende man Allah nande man angana hinne Allah ko malla hinne nanga annabi ande ko alayhi salam ibe gana khota utu bakka mu'mini kamma na lihi yebo silami kamma Allah ne khota nde lihi nya bakkan kamma ankinde nyagalindi awralla na nyagalindi ne ande soyindi Allah nan soyindi ne kangana silami lebu Allah nan lebu angana silami suturi Allah nan suturi ne dunani oronya ya virgilian kema tuduni tudan angana siro Allah wantu gana tan siro ye golli siri nyanga nan te yaguno
yugo nyino mécanicien ñan mais golli sirina ngam mulla fi sabilillah adi keme miskina ko ya garim banna yogo aneno banna gore ke mobili nyambono wuronga kamengure ke yugo miskina agede wori adega na mobili ke debera danga kamen sude kotu ya garin tane ana tugadin ko atide nyali wajhillah ime musomuru amaga ide nyali wajhillah isro kate kenya ni tannan siro annan palle koy maga siro yake nafa maga ndike mera kama deberita mina fakelle na katanga Allah ta'ala ndik hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan suratul rahman nogonga akem kontini golle nga kundunga de siro ende berike la fi sabilillah yugo ke aya ken nugun tafakkanyeni an qawana njidi yugo nda hammin da jotengeme ada lesemenge ngeme yakenya faygilla gatelle jare kanga si suntada si harbani sunte yagare kedanga agan katirini yugo keda agan katiya keke agan kati sikita charginga ke yagare bagere de mana mobile ke de berre kenya fage wori yakeke killenga na auto en charge amatu nanti ke kina ndi mobile ke de berre antetu nanti ke rantetu nanti kina yande de mana mobile de berre agede utu yagarenge siwada agedua agede yagarengo ragala hala kebe parce que yakenya khalsi murina kudo inen kotu ijidi wakati ngana kini kina de mana likemboga kama ke yagarenge de tirndi la hala parce que tampi aga kille qisa kenna do fondia agede ke mobile ndebere atuma yige no ko wala kengare ke no gunte yakeke ane susande ndebere nino age siwada nga agede waranke no gunta fakanga golle ke badila halan suko yagaren banna yagarentina auto en charge menani kinenya ndeke mobile ndebere killenga kinenti de nya fi sabilillah ayan sigita charge ya dépasse suga tellede nani li kartin kinna hajuga fosu agera de kina da yogo sirindanga ade ke khalsi gore kini njidi yenga nanya yesikita charge makota ba ge jidi gede menyinonga ade ni kinende ke mobile ndebere daru kamemure antetu kenya fagere sigita ya en charging madanya li wajhillah akhirin illakate qara ananya okuy mega ke golle ndo ma kisan kongo yogo nyinonga ani malinyai soninkia ido khiri kataro munya nantona laro mumpa igala hala kebe jarebe nyani kama jaranden qoti maga itele matandume wujine meoga tele kake o me kine nyino o de gode lumunu kuori alhamdulillah ako tankilu ngey o de tampilo jine to kake nogonga nanti yagare kenya lumunu nyigandi jonko agan qawatelle jare no kube yigo keti lemina mbane sine jara na tanjike wujine lumunu kusiko tankebe wujine nti insha Allah o yetugana me o de lay dunya kini yagare kay kumbene suba ona meni ke dingira andallo munari jarandi no ko yetelle khalsi ketuga adere teren kasirnde o de meni o de lay dunya kini o kuboguno nga suba yagare ke bangi na tampilo jine kini na ko jaranda na kera tankebe mujine o yetugana fi sabilillah rumunu kunan selle me kembire kinentono lelle dingiran kibare yogo alinke kamangan qawa dingira yogo murunu me ken dingira gana ni muruni ide yogo ani moro kininga tinna daga Kenya bangi ndaga katte aga golina agence ya déplacement etini 2000 francs après no kungana kite ko son frère l'agence kunsu ngatelle urufo nyana imemaga nti ani mutu andaga dingira ke koinga na essence lay osuni soni konyai atibara ti oni taxi mani ke aluene adona daga ifare course ke sude be rogana duguta taxi mani ke tugari nakina na illi ke mutana digi worika nkena taxi tana utunna dogoka ntana nya allada ntana no wende beri ntante to angena hinne mangena siro katti serenga anta khairi nyille wakati nde sefegebe ko soronche fada amme soninke ati aga tu aya hajunia aga taxi luena na lo aga telu na tokono ntoke baso sunte
ne taxi lolo go farunde bero duguta de gika li illenge kere ya garende lo munu sikare kinelli mobili nge sigi yugo nge bugu janka kebe de barananti nampedi de aya yakani agedu ngora wa atanyani ntankayani me ya gare kema to garo kumbe ya gare ndame manne na gawu après des messages ngarati gan karante burono ti janki fage bara ninke wora na taxi wujunu maneme na lue jankan ki afage diro mon qalsin tuga tanke be wujune man ta khala nke meme nya khala nan tayani mo gede me nya rendez-vous jarandi nokku yo sugede me wol ndom se fena ke kamma face en face wala ngana ni sirono ay lene katanyime angana bure en kadeberi qaram palle ya toran kita qaran kisimero nga toran kita angere an qadri de Musa igere tegen tagala timel mu benis khibare Allah de manako wa kana abuhuma salihan ibn kasir yako fi tafsiri nanti mi kisma nyerundi nyanyi siki Allah ko mo ndagi demana Allah de kismeru ma nyerundi Allah de annabi nyimu ngara ngollida Allah ma falle wara ay resultat li bogwa anya gente korote ndano kwa ifalle ganyana mokobe golli burunya ngano ko mi falle wara ganyana mokobe kada Allah ko mon dema na burube ga khamaga Allah ta'ala na khadema Usmani de arjanna kitati demande nyai annabi de ko Usmani da alayhi salam nan Usman agana linganda fosu gana linganda debel Allah ntalla gana pour ko ande ke debel nanya yebirene ada bi'ru ruma gobo jaysul usra Usmani ande raga gere finance fi sabilillah Abu Bakar annabi tila wasutu gana alayhi salam milan Abu Bakar tugana Abu Bakar dina buren sunna faqado annabiya sallallahu alayhi wa sallam uru yogoni nare khari nyaga mente kitna Abu Bakar magama dulle ngede bagandi kimbira la sunna faqado annabi batten alayhi salatu wa salam Khadija na bure suga magala sunna faqado annabiya Allah ta'ala ndi Jibril wara nan tallako annabi alayhi salam nanti de kataga Khadija danga arjanna nanya mekara kinna gede sigira be deberi nan nafaqa ndende beri النبي عليه الصلاة والسلام 30 minutes كم لا أنت مولانا لا تو النبي صلى الله عليه وسلم أجل جانغون دبري جيس الأسرة تبوك وجداني صحابني سيجي برا عندنا كتفكا بمرا صحابة يقولون أبو لبابة فوسن تكمرا النبي غفاجت غدا نفقا للنبي عليه السلام أدي من دبري أدي الصدقة يطغى الصدقة خالدة النبي تصدقة مقبولة تلا درجة أجري له ورن غني نارك في اللي صلي الله فارس صلى الله عليه وسلم أدي جانغونيا دبري ننتونا نفقا للنبي أنا جيس الأسرة أنا جو أبرندي Allah ngilla halantu fosun tim magalenki sadaqa bane begi maga kenni irdi qaykentu kenni manne sadaqa bane bage tayi maga kota ati haqqu Allah silami bege dinka jayid silami bege din bonondi silami bege din nabure bonondi masilami bege din tuhuma masilami bege de foko nginda magedin palla magan sefe ango tu kenni sadaqa nya ya kamandanga khumbe nanga ganyenite parce que kuma ke sadaqa ya famu Allah ko mosuru saman ton kunya galina biro su gana wori soronga foko ngi falle I kontana iganya galina ma ngana sorongo iganya kirtikene groupe nin kamma iganya magan sefene iga jikuni lona nyai iganya kana iga sankini annata alhamdulillah wallahi Allah de sadaqa khaire ya wutuna kinanga khafu gratuitement Kenya Allah ko musuru saman to yogoni dangi iganati katire foko ngida atinire menda daga kadon kinai al sadaqa bagandinda kumbene yogoni arjannan kani kita iman Allah tirindini ndeke kita kammo igani foko ngandam pale yogo fama America ga live nta gondina kamma duna milliard personne nga suini asunya nanda nga baraje nga baka golli sire nyaga kinnan nani kungol lusuru falani rono imbe ampa segene kamunya ite Kenya ni tuano yogoni dangi tiku inte sere magan sefene
tigante sirono na foko sere falle tini madi faba ya magan sefene parce que ngetu ngere foko sere suda falle kumbe nalla ni ngolli sire yoga kinne sari ngatella kinne wande nganti mari paba magan sefene ni ngolli siru mutu iti hasanatu be burengen anya genga ifa ngollu mutu ifa kinne sere bangi tan konne nyen angante kebe mulal ifa utini kinne anduron natori atogonyani muflisu kenyani amare abubakar de umar soronyani kana shiyani garugum bene aisha tallante mulli baraje nyana sigi garugum bene soronyani ka sadaka nyana abubakar de umar danga ke abu lubaba agati sere sugedi ka sere sugedi bonondi ide nya sadaka fi sabilillah allah yampa sumaga aga sadaka mpaikay ngoro kare mankange mulondi kayam pomaga ona legerindi kare mankange mulondi tina tagandi ndeke mulube sere maga sefe naam kare metto wondi ona nkuru inshallah anyeme corona meterinka ona on maga sefe silamin kure wa nyigilli e yimman kengere gangonde beri nanti silamini kada hakitu kofme kana ke kure dema mare nyagare yogo nyinonga iran kase nyanya maga letiri nge iran kase ke nogonga ale kure yimman ke kegiri atay kati fulani ale khiri ta fillo ta sikwa manyumu atalla ko musuru saman to meni balla sere nyumu ndeide adi falle ko yaade nyuma timannenya atinga junga ngafare ke mamade iran kasi bununtenya kine ke yimmanke iran kase ka de muni ade ni kayti yoga safantenne asafantenge kayti ke nogonga nanti silami ni gare gango nyaade berona demandende be ono naburun nafaqa fi sabilillah ono kangun nafaqa fi sabilillah onaro allah kille asafante nya fayle tiringa jihadun kurenya fay gilli gatelle fi sabilillah men ke kati fulane sentindanga ndinyintun tori gile nya kutu in arabbe nya yintin tori gile ndeke nya kutu khanda sigino kube kana siti gasinin taninga makena nya seda in qado bang allah jommen tin khase ko ni kangere debe makena nya allah bangi seda nantin khake ani maga kana siti khasinin taninga qadin takke fe ke kiani magan se kon kampa wa hakada wala demande na fabe gay ana fampana nyille ne katanyai ana ille katan korenga allah nan suturite kenyani nanti khanjonde ngono nga kumbene sorobeni angere hinni yani dema ande santimu nya yogoda anda wattenjara ande suturi ti yawm al-qiyamah angolunga nani kontini anga telle yimbe allah ta'ala ne an koyne ekranya angere sira sudde manantuwa allah ne koyne ya aya gengi am pay malaika numma idanga telle yimbe nga mando ma demana tanati allah kedo muduna lihiye yogo bakin kamma allah nganne la hara ko tamba ka kamma tallanati khade saga nditi ke miskina rake duwan kenya nagere hadise ngan nabi gati besuni alayhi salam sadaqan siro munya wuro kumbele man taganene sira sugollege ni nasronya dema allah ntanya gundini aganani khotonan kamma biresu allah ne boguno ko yakinna annabi ge konu alayhi salam ali hamiduda خديجة والله لا يخزيك الله أبدا أتني بالله تنيا غندين أتهين نسروني أني خطني لليخ ينبك الله كمون كما كما أنكتني غسرسو الله تنغلا قهين الله كمونا الله نهين خي نابروبوني غومغا أودي كتاك الدنيا أتلوغي ستوقيري كاللين نموتو أنتغم بكاسو كما يا إنما خلي فريني inim paba khili furenyay baba rumuyna baba togombege nati dala timeni baba na burena togombega soya nati khenyani
baba yakku inati da furujanto nyani baba ka inati bade nyani idan to gombaga suya bani kallenga narangutu kebe gankane ande kumbane anino ana logo serebe ga hinne sorobe ni ge karagadi la halangori ogenya katiya mogobe kallem baranga yogona tikemme fogutiye ma yogona tinkente na tiye ma jagatiye duwa ngene minne furenda mimme worege mini me gamin passing kininga kun simmene de furenga keta furenga na daga indallo kummenga ina dorellan kamma asuni falle ko ina bane to Allah halanyeme ka hammide du khade wara dukani ka hammida ka koren kay khani dema Allah ganno dema yoke anyo maga nasiha nugudun kullahu nare qisani kuremay nan tangana siro en nan nyimera andali nganda bono go firawuna abone sagana katan nyimme baniya Allah ganno gollu lagana o de khassusuna wari gelli sugubanan tagu do batenga kundu na ga gollun suwara Allah ganne be so tugani gollen la hara yimbe Allah ganni nda hakisini no da katanga bakki duna fitina ni nda musiboni Allah ganno korosini sisogo habba sauda asro ngere kamera ado sise ale du to Dubai ale message nqay nganda de mekita aga yo kontene soro beniga de manden de beri ni saga silo do fa basile aken nintirindi haruna anne mulanna manne de bera nintirindi ni kere ube haruna kha hajunne manna ko nti sisogo medo musere nyagana la o ko ngore kati dema mais medo mutini sere da kininga jamais en tant qu'Allah ganonga mais medo mutina da gade kero saga silo do fa basile khibara gemari har ko mena ngana ti sisogo o hajunne ke haqqi ay ke demande ay bagandini biro say mane kongo xam mo ko warati duwa khago mo dema na buren na loro kille biro say mane ken kongo kenya na tingana nyiri ni debe so na kida adi délégation ngirndi ma Nouakchott tire yitun nalli présenté alaw nyana yitun kitanden côté mais i bien kinna idinari barakay sorobene hajungiya ato gana telle no kusu khar français kundunyani ode Allah nyaga Allah ganno da sude man Allah ganne o su sebetinde ni dina ke kamma sira sugedi na burero khibare kay Allah ganne be sutugana sira sugedi wakati warado batenga Allah ganne tugana khayam pono maga selibabin ko oda kha wakati mutu onyi khawana daru kiye muma nyado khabatenyai me kade daru sunya wuru ye nyado oda khame daru kiye muma ango khaperdi kem muma nga wakati nyalli ko maga wa illa onya mulla kharna khumbene khanya do khay mo gananya programme ni tanani ambonno maga kani kella hala bana khar france bio fagre illandia parce que a tous ces programmes nga ngay tele datibel lantakatelle mais que suni khana yampo magati Allah hada mani ko ngananya o de khassu khanuti Allah o de khassu khalifa Allah o do dinan khalifa Allah ay Allah maga ko tonga mo gero de khage wuci mekamma hada mare ma ko nyanoy onda futunde sudebere wayasiyeke kadango futunde ngati leminagu kadango futunde ngati khara lemmagu kadango futunde ngananti soro nyanoy o metimme Allah ga nyampono da khasuma sere soga gedi wakati ngara nangiri madde bindara suwana linyumi Allah ga nebe sutugana Allah ga nebe su sere sagandini ogero ko kono lemine be ko age giri mabulli ahadu nge duwa ngenga yonki saha fabendo gire osunan duwada on duwada seberi ele limanan ka ko gari keme lemine aga wunu do batenga o mare nyagare tanata haju nge duwa ngenga o duwa sura hammiga sere suya nale gerndi bire sunna ko duwa ngebe ge sebeti annabi alayhi salam khamma ke duwa nge khamma sangate medomo Allah khillitay malla gedin jabitay ana logo nan daga debe ngime ke duwa nge ko ngida la Allah khabu ani nge mungu nge mako me o legerne khabu ay khadi ari sahih al-bukhari annabi ga ko alayhi salam atibe gana heje uronga to ano yogo tangana heje tudu yogo tila karangana revenya debere atibe gana heje uro na kidua ngeko atangana fosumuru Allah magana jabine fi sahih al-bukhari annabi ga kongo angana kidua ngeko ke ko ngempa langire fosumuru Allah maga in da'a stujiba la wa in tawadda wa salla qubilat salatu annabi ti alayhi salam angana salliji mutu kidua nganna ko ame besoin de salliji na nyanga
qatibe gana courage kitana salli jingutuna salli ati kun sallangi ni dukano ko men Allah ni ragana hadisi labante angana soguro angirante le jore ayta anta kunte kako anga ko salli jinguta fallanna salli jinguta na salli ma kuya ndangirndi ba mande réveil mariba ati manne la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لي النبي تكوكم من بالله أننا الدعاء نسدبر الله نجابني أننا الدعاء نسدبر كوكم من بالله atalla nan jabiniya atangana ko to salli jimutuna salli Allah wa salli lagana kade ketanga uron no khana ko kharo mun qibare khawatun qibare khakaitin qibaru khalisemeyu kade ke ko uro sangana heje la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir tomu beti kemene suntay magantanya Allah bane tunka husuni Allah ya khalle tigeyen sudaga Allah yada Allah yankata sudanga alhamdulillah Allah tigeyen daganda wa subhanallah Allah senna hunganda wala ilaha illa Allah Allah tumubiti kemene sunte ambani falle wallahu akbar Allah nyankura fofosya wala hawla Allah fira suntinga keta Allah lisime ligi problem ninga wala quwa Allah fankantinga nse konyeme illa billah magantanya mbani Allahumma ighfir li Allah yampimmaga afalli haju bega ngatanako Allah wajabini sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Musri alhamdulillah nismo wurji ganike Allah subhanahu wa ta'ala gadi nyamo danga Allah subhanahu wa ta'ala nyagana habsa wuyu ado saha وسوي له سهانيا كتفوف لبرني والله سبحانه وتعالى نجانا سر سوغايري همي غانا جوتي غانا فوتنا سوغانا الله سبحانه وتعالى أنتنا قطعني مي الله غانا كيم فوت بكان كماي الله غانا همين كجارة نهجين كجارة يا ربي وتنتو بيغونو الله غانا سهاني نيدا كوبين خاجين تو غانا الله غانا سهاني نيدا وغدا نيغورو بيغام يري يغو غانتي ما الله غانا يغو سركينيا yugo ben ga yere gem yego wallah subhanahu wa ta'ala Allah ganna yakhlu sulkiniya ibe gem jidi wallah nyaga Allah ganna jida nyanganda Allah ganna jida nyanganda kengana dangi okini o sheikh nga kengani jayi aga tigane no mamane ne berni gilli nalli insha Allah kati kofo kay inshallah wa barakatuh akhini ido war lesmenga alo tikitake khawajibi ngani khishungala kino ya olanche fea kembal ku sheikh ni ben su se fokane o mo xawana njefi isafen kama yo khayti soninke lemmen chun soxana nya kha serbe gati tel khakhia anyal soxana na kotasu tikenya ne khisu nyamri wana digal la manu ko ni ko digal men bo fana ngal fube ana sorobe ni gire Senegal ngeke fin kunya sarcedo fabisire bega Senegal ngeke fin section Moudéri département Bakel ñanong président alhamdulillah wuro délégation e baté sorobe ni igre Mali cemo ko kone ayere alo akhni kutu ibeni gete Mali onna warinde nyani alo tigande oga tangandi ni murten mumanchu bane fe bane geni aswan lawto gille khabu masil babiyere makini ngumu alo nokni tanni beni ugar ne degiya ogum jofi fina way khamma mana way khatigana
wajibi no bane rek no lamane nani lekat nonga ayagen saga sire ado fab sire ona dua o sekhnanga Allah ganna wuyum putu ite angla dua nga lemenda dua da nga Allah ganna wuyekine adu ngisa lemendo on kenya khirse wata Allah ganna lakan mo senya ndang donc sekho dua nga Allah ganna wuyum putu ke nganne be kun wati ke wutu agene altimun chorogonde ado miskinen chorogonde ndorono detail su gamani ga aymgra suko wosu ya ngame khanallo saxire ado fab sire ado lenki naxa ay ko mudum ke wayasme de berne oreme ke be gri bulen ba bulli ado saxe adiga mi ga wuri xan ngi sox ngor he ngana way Allah nyaga nga Allah ganura khorondi Allah ganura khorondi rabbil alamin Allah gana khon ko bokine saxendo faabi wala nyagni danga iga yim ganna lemne ke kinyandi wallahi diga mi ko digan kala mutiyan est ce que o yimeni o beni gar sara odum ke question posé nduiba khumbene ngare murinya irininya atimunya esanam tawna simeke sere sugna yang dem simin kesefe anna fa khanina altimon khibari nga khari igamata na fani khasoni kala bono de khoran do soni go fetku soni go o fetku kembe nga soni nge hinna na nyani anga de soni nge hore nyal soni nge nga ser timante yan soni nge nga jikko sir gume yan soni nge nga bana ko nyan soni nga ko ko fonya kembe Allah tampile altime ni ka fab ban ko tan non akhini ko sugide mun tokma mi anti tuno are men ko are me fet ko khir sungere gan katin kasinga igere kenga kato dina dingira ga kesbe to ngoni altimu tamwani ni ka mi anga fab ban ke be nyino anti tu ay mere men kalleme akhini ko me karire men kalleme anti tu ani su bamunwa at fubegla funga sembe anaro khabila no yaharu kargi tumi ani sin kage ya yugo to bana suma me akhiri mena sudanga parce akhini nyakunyan kha soningo odo kitungara de no khona ndrugoto ona nyille kati sonin ka ko ngi al halkebe ona meraga onya bane on ci go dinangama ogeni kanga ko kebe khabil naha jahwalu ko kirugu isuga netene do baten kuri khananya kangu wato wanya jahwalu man hankato bakan o bakka kenga wacc an sengir kilege be borom wuriande wonan to de Allah subhanahu wa ta'ala wana abani koti an Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yakhira baten problem suwo gan ko bakan suno nga no ko digande pungi ko inshallah seyil babingo o khamama no khatigana sikebe su haga debe odanga khamu kuni nyanoyi o khajati ni an khay wallahi ogana khamama o simendo foya o ga simendo kebe ani fare alayhi wasalam aga girim makka nandag medina ko ngame mendu igeme al halkebe ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ani nyankani ni do medina ko mbate tel may gem faare nga moxobe muhajir ko gemi moxobe harke med brodanga daru seyli ba muma yugo fay ya xarefe lemine fe xitse fe sresum jimini sresum yarxata sresum soga xende surake do atay ga moxobe kha daru sresum atay min
dal sa suma tay min tellement xibar nga ñam ko be kha Allah kiti ande ko kundwa la Allah khairin kiya khair ñande fofu gëna musulmen kita ana alhamdulillah dem khair ñan ndemam ko sexé wati tunga ñoy wani tunga ñoge to ñoy way maxay amasalema kem masalema ga fofu gëna ña atna la alo khair inshallah wujege gilo folman ke khisa gambola ken ra ko le kato inshallah du koy hamama no duan khadanga wala ñana la gana wa xalen koy nari falen ko ya rabbil alamin lumu ga la gani khorondi Allah ganu di tanga Allah ganu di kisi Allah ganu di sutu ya rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم جماعة المسلمين. كل أقولي أنا يكون مغفرني جرامة سورة مارو كي سورة لو سام سير فام سير كوفو يجومو سام كسمة سير سورة لمن يخسي أنا ما أقدر كيف يعني كبر ونندوه الله يسير سوتاك للوك ما بي ونتاخد مكان منها ونجيجي ونسيرمي سوي سامي ونلا يكادي Allah yana kebe koyo o sherke aga selba begat o jamanda fumo ke gat parce que silama ko ona Allah ya kana minute su second su on faga kat Cheikh Sisengar dua aga folla khanta khane Cheikh no mekaya mana Allah fare sallallahu alaihi wasallam soronya nyida batte iga jakini tu sugu nga kharan sugu Cheikh Musa Silla ga kininkumu ado Cheikh Mammo Yatera il serewtu na girni kininkumu nantana na gemi Cheikh nga khabu adanal domi masal babi ado khare Allah gani nya dangano kat kininkumu inanda ananda dibat kengen serebe ato nyani Cheikh Ali Gallu kharan sugu na nyani awsmani ndo fare Hassan bin Sabit gani dawate gallungu do Cheikh Gakou Mbatte inshallah magari kharansige go kona danga kembrona kini kena dua ona sank yo hanan ko rita hanan ko hana bruit ke wal hal bruit ke ya folle Sagasire do Sagasire yalli kudo nanya kofonda nga ya hamogos fosire kudo inanya alhatimin do jangiran tonda jikem posire nantigiti demande adi korondo mogosire ni bogu dulle do dakku ado nyani empobure ni ya kanjini nchura hubundo biru mure alla ganna ke ko fo sebeti mogosire ni musonya jannatil firdaus faren kunda sire tay orke kharanchu biya kita oga komo inshallah wa kembre kharanchu filane khayre wa gare yoga mo no kanyan ko tu Cheikh ndanga ayageni tuano kharanchu ge na Corona tuano ladoni sudoro anebin mumqeni ama Corona tuano ladoni sudoro anebin mumqeni ama ini khairan medona buresu dantati tuahu afaima ini khairan medona buresu dantati tuahu afaima
النبي مسورة راوري جلا كنشرنا تدينا مرا حارسا ساتوان لطورا وري جل جاهلين لو خوي مرا حارسا ساتوان لطورا وري جل جاهلين لو خوي مرا tuana nyampo sufa bambare suya tuana nyampo sufa bambare suya amonda spidi girinde mawa demanda tanasuna minna koi kenga ko tuana mo sumawa tuana nyampo sufa bambare suya amogonda akidi girinde mawa mashallah korti akiti Sheikh Ndangi la hawla Sheikh Demba Sangabe mama Sangabe na wale makaboy yo inshallah dikam sisi mo sene ngake bon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ko bari so ko ni ta ko na jaw Karena ide Allah nya kana ya Rabbi Allah Allah kana biu kilo ya ubati kube yuko yo kengana dai ori yimaniere o sumbi fi bane ka kengana ho Allah ngbaraki yo kengana dem bale ko habatu sawta aki ko na leke fi golleke bawni ak gornya ndam manyanke donc o khafaga sellaki yutu mononga serebe hammi ngana kini jare osu jare ndumane afato ko jare fotani geni Fare sallallahu alaihi wasallam ajare mo agani jaranti tukubeni ijarandi ni tukunyitwa c'est juste que message anyo maganta oganya mo na passandi o duwana Allah gana duwuni ku jabini usuko mantena ya rabbi Allah merci yo Cheikh sise dua yo Cheikh nare oganya nare gormo ma nandi kaji to wala ko sina siri kaji wala ko yo abane ke sai de nyam sa ke mo yere Assalamu alaikum. Ndi jamake sukuni. Sa sugeri tangutu na lijo fere. Kubeni go jofi kubeni go jofi nga sukuni nga su khantan. Oku kefe ko sa sire fa basire ke fonyan. Ewo ko futi Allah mpinya. Équipe ke groupe ke bureau ngi ken président nya jakite trésorier nyan fa ken siki jakfen siki secrétaire général ngoma hat ken qad absent mama Soumaré ha bogu donc on est une trentaine de personnes ou 30 personnes bak bilona jopa hado de conférence ni fili de berriere alhamdulillah rabbil alamin c'est sagar ko harna Cissé Alsenu Cissé Sanu Cissé aussi alhamdulillah kunini oyi maman o golnyana comme harun ga ko get ko mo hobe allampi al yetimni tampinto geden ja ogana gede jaba non tahad ogana moyen kito o si jaba o wisu daban donc o sun kenya su kafit kenya ko fiti Allah o kallati Allah mo hakku ni nga merci merci beaucoup alhamdulillah والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين إخواني في الله ودا الله تيغا أوركو ديغام مفنا مغوكيبه دائما ونا الله تيغا الله توغني تيغا نيما كيبه أغريكينوا أنا فوجيدي ودا الله تيغا نيما غوغون كما أغلانتي جاتيني كي غان نيما غوريا وفدكي بوغا نغو أدو فدكي خرسين لينك دين جدوغا خباري موكواغا ودونو
ma Allah ga nyano dan oda ga ta kun selba be biro no lenki oda ga bayano de bar dome oda ga masala dome oda haqqun faraqome kena Allah ntige gore asire sudanga sire sugeri menye kere anna magasimunan talli qafunya anto ngom medikan magalenki danga telle annangani ansone mena tangari menye kebe lenki Allah menye nya Allah nganya ga ngari menye kebe lenki Allah menye ngeni ko ko miskino ndemande ndo alati mo ndemande watte be ganga ma haji be ganga anna Allah danga lenka la awanjabi len kusuri en kane uga mulo ga kebe ko sasa kati duwa nganyana on mulo Sheikh Katiga nangri France nalli jamane kere nanti worni sa sire kombe kebe ga ma garfa sire kombe alati mo ndemande sere suga de lenga haji wanga haji nya nagari wara ni kamara ni yaqru ndiro mo ngara na pasini kutu nalli yere magaran sel babu no yere awtele kinun kum ari haji nya wara ona duwadanga Allah ga na wuyu kina rasaha ko akhngar ko mo ke be khir sodi ma salam na duwan lemine danga anna do ma wuyu rasaha Allah ga na tagada usulumuni Allah ga na wuyu rasaha to go Sunda nato sono kayo dumunondanga arno kisi balawuni arno kisi musigoni no kisi sinem musigo no kisi kallan khawu arno lumun khorondi arna krisun surundi no yimma ko surundi o yimma ko nyimma Allah kani surundi arno krisun dalando kani lumun Allah kani khorondi Allah kani barki اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تعين به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا اللهم انصرنا في كل مكان الله كان ديمو قديم رسول الله كان ديمو قديم رسول أرنا كفك بركي أرنا كفك إيمان بركي كيف كما الله كان دلنا كما فنتم من كما عندك دابت أما دكراسي إذا الله خلين كما ديما نتنع الله وان ديما الله كان رق ديما نورق كيسين نورق تنع بنا بلا وندولا بلا أمور فنا جان الله كان